Ahoj, u mikrofonu Honza Kavalír, vedle mě stojí Petr Košarko, vítěz Men's Physique do 176 cm. Petr, jak jsi spokojený se svým výsledkem? Tak jsem maximálně spokojný, naozaj jsem splnil taký malý sen, stal jsem se majstrom Slovenska a určitě dnes budem oslavovat a dopravím si nějaké dobré jídlo. Můžeš prozradit, jaké jídlo to bude? Určitě to bude nějaký dobrý hamburger a pizza. Ale tohle dnes a v podstatě mám taký zdravý režim, čiže len dnes si tak dopravím. Já tobě vím, že velice rád cestuješ, takže máš určitě zkušenost i s americkými burgery. Dokážeš si na Slovensku dopřát nějaký hodně dobrý, nebo to není takové jako v Americe? Tak Amerika je specifická, ale aj tu máme dobré burgery a dobré jedlo, určitě. Jak často soutěžíš? Kolik soutěží se absolvoval za loňský rok a letos? Minulý rok jsem mal 5 súťaží, tento rok je to už druhá súťaž, pripravím sa taktiež na Extrifit, potom uvidím, ako sa budem cítiť, ale možno by som skúsil aj v zahraničie, všetko bude záležať od toho, ako sa budem cítiť, aká bude chuť, ale chuť je veľká, čiže asi áno. Je pro tebe těch 5 soutěží, které si absolvoval loni a kdo ví, kolik jich bude letos, hodně náročné, nebo je to taková normální příprava? No, je to naozaj náročné, pretože človek musí spojiť prácu, voľný čas, tréningy, klientov, pretože pracujem ako aj osobný tréner, čiže naozaj je to všetko veľmi náročné, ale keď človek chce, tak sa to dá. Ty patříš dlhodobě mezi jedny z nejlepších Men's Physique na Slovensku, nebo se považuješ třeba i za toho nejlepšího? A určitě nie, určitě je tu veľa kvalitných borcov a lichotí mi, keď mi také niečo hovoríš, ale myslím si, že je tu veľa kvalitných borcov, ktorí majú čo ukázať, čiže určitě se nepovažujem za najlepšieho. Jak vysoko řadíš tento úspěch titulu mistra Slovenska mezi těmi dalšími, třeba i z mezinárodních závodů? A rovnou se pochlup, jaké si dosáhl? Tak tento titul by som zaradil naozaj veľmi vysoko, ale každá trofej má svoje čaro, každá trofej má svoju cenu a každú si veľmi užívam, ale napríklad aj tie americké sú veľmi také fajn, hej, pretože my Európania nechodeváme len tak do Ameriky súťaže a naozaj stať proti tým borcom v Amerike je veľmi, veľmi dobré, ale aj veľmi náročné, ale stojí to za to. Je to právě ta výzva, co tě motivuje vycestovat do Ameriky a srovnat se tam ve státě, který je vlastně tvořený pro Men's Physique? A víš, my Evropani, alebo dajme tomu my Slováci, len tak necestujeme do Ameriky na súťaže, čiže je to taká výzva naozaj skúsiť a dokázať niečo, čo tu možno tak ľudia bežne nerobia a musím povedať, že sa to aj celkom darí, čiže som spokojný. Jaká je další výzva, na kterou si troufáš? Tak výziev je veľa, ale tak keď bude človek šťastný, zdravý, tak myslím si, že všetko pôjde tak, ako má a bude to super. Máš okolo sebe silný tým ľudí, ktorí ťa podporujú? Tak mám rodinu, mám priateľku, spolupracujem s pánom Hečkom, Milošom Dolanským, čiže dá sa povedať, že áno, ale hlavne človek musí veriť seba, musí mať tú chuť a potom naozaj prídu aj tie výsledky. Jsi závodníkem, který zůstane v Men's Physique, nebo plánuješ třeba i jiné kategorie? Láká tě třeba Classic Physique? A nevím se teraz k tomuto vyjádřit, ukáže čas, ale já už jsem dostal viacero ponuk, že by som mal skúsiť nějakou jinou kategorii, ale mně je tato kategorie Men's Physique naozaj srdcu blízka a nevím, uvidíme, nechcem naozaj nič hovoriť, ale asi najskôr dostanem toto. Z Men's Physique si lidé často robí srandu, jsou to borci v kraťasích, necvičí nohy, je to vážně tak? Určitě ne. Určitě možno z tých ľudí, ktorí si robia srandu, by som si s nimi dal tréning a napríklad, keď cvičím nohy, mám naozaj silné tréningy. Nie je to tak, že nohy necvičíme, len proste je to kategória, kde sú tie šortky a nemáme možnosť ukázať tie nohy, ale naozaj nohy cvičíme. Proč je to kategória, ktorá je přímo pro tebe? Neviem, proste páči sa mi taká plážová postava. Je mi to blízke, naozaj mám k tomu veľké sympatie a ma to oslovilo a tak som v tom zostal a trvám dodnes. Asi v tom dobrý a hodně aktivní. Já ti ještě jednou gratuluju a přeju ti hodně štěstí do budoucna. Díky. Děkujem velmi pěkně.